Tabute Sokina. Ibá uggúa eén sonduk, ze sondukóre honókkan dece zodi fadde óile, é decór armi íin oinno ekkán dec loiyóre zodi larái gorédde óile, é dec yían loiyóre honóddin ziti nofaríbou eén hoódde. Hár uggúa laráir mazé é dec yían zitibóu de. Akír e sonduk ibár bútore ki asé dé? Ibá faile kélla dec yían super power, powerful bonibóu bóliyoré hoó. Ze sondukkuáre Allah subhánahu wa taala Bonu Israilor thaimor mazé imandar ókkolóre dil diya, the Ark of Covenant. Tóile báiyain ókkol, añára e bídiyo mazé aziya sai, sonduk ibár fisáli ki itihás asé dé yían, histori luwai táikke dé yían. Báiyain, añára zodi yiánttu kissú hom 3500 bosór fissá zaidde óile, tóile añára Boni Israilor kissú histori ókkol lot faiyum. E Boni Israil íinoré kintu Allah subhánahu wa taalaye uggúa sonduk dil. E sonduk íba eilla powerful de, sonduk íbaré ze súñe manúic íba gaif ói zaito, manúic íba dahá no zaito. Íin hone hoódde honór zobanar mazé Yuhúdi ókkolé. Ze súlar mazé Allah subhánahu wa taalaye fíristar modot loiyóre sonduk íbaré duniyair mazé di feçáiye. Mogor Boni Israil hóraf óite óite eén hóraf óigil goi de ítara gollot rastar mazé foijjonto sonduk íbaré yus gorá cúru goijjé. Ze súlar mazé ítara gollot rastar mazé sondukóre yus gorá cúru goijjé, é súlar mazé sonduk íba añzi giyói. Tói laásottú Boni Israil ókkol fool ói giyói sonduk íbaré tuwai nofaiyóre. Tói é lotí aijjó foijjonto sonduk íbaré Yuhúdi ókkolé tuwat asé. Bolke Yuhúdiye zettór sonduk íbar histori kitafor mazé leikké, yían fúniyoré Amerika, western country, Yurop dec, iíneyo tuwai cúru goijjé. Kiyá? É sonduk íba zodi fadde óile dec yían super power boni faribóu de. Dec yíanor ze hodún militeri asé, armi asé, ítarar loiyóre oinno honó decór armi, militeri nofaríbou de étolla bóliyoré. Tói yíanttú lotiyóre zar zar boitta tete sonduk íba tuwai cúru goijjé. Akér zobanattú zobana, zobanattú zobana zaite zaite 1980 sóor mazé Amerikar ze uggúa húfiya ejensi asé, CIA, yáni Central Intelligence Agency, ibáye uggúa project launch goijjé, ze projector nam raikké dé ki Sun Streak. Ibár moksús óilde ki sonduk íbaré tuwaiyóre bair gorón. Sonduk íba horé asé yíanoré soón. Tói tarfor Amerikar ze uggúa CIA asé, ibáye arkiolojik ókkol, injiniyar ókkol, boiddo ókkol, agun gonoiya ókkol, hár uggúa maincóre kintu sonduk íbaré tuwaibálla bóliyoré modot luwa cúru goijjé. Zeén niki ze maincé aguri goni zane, íin loiyóre bodda bodda kempen, miting, secon ókkol goittó. É aguri goni zane de manúic íinor áta hon zagar mazé sonduk íba asé dé yían saibálla bóliyoré. Akér yíanttú Amerikaye lagatar 4 bosór fán meénnot goitté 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 saádde Amerikaye project íbaré 1991 mazé bondó gorí féle. Sun Streak project íbaré, yáni ze uggúa sonduk tuwar hoiya, é sonduk tuwaibálla bóliyoré ze uggúa project toiyar goijjé, íbaré bondó gorí féledde yá. Ze súlar mazé project íbaré bondó gorí félaiyé, yár fore dec duniyaiye yián báfa cúru dóijje dé, tóile ze uggúa sonduk Amerikar CIA ibáye tuwar, tóile sonduk íba Amerikar hátor mazé lagi giyói, ziyánor zoriya ítara project óre bondó gorí di félaiyé. Yían kintu antas goríyoré hoódde yá. Noóile Amerikaye eén meénnot gorónor fore, miliyon miliyon thiañ hóssa gorónor fore, é project íbaré toiyar gorí, project óre keéne bondó gorílo? Tóile yíanttú maincé buzílo dé ki, tóile hámaha Amerikar átor mazé sonduk ibá bazi giyói, étolla bóliyoré ítara project íbaré bondó gorí félaiyé, eén hoitó sar. Amerikaye kintu project ibáre bondó gorí félaileyó, ze uggúa Yuhúdi asé, Yuhúdittú aijjó foijjonto niyot asé dé, sonduk íba e duniyair mazé asé. Sonduk íba zetódin asé, etódin fán tarár zita asé. Étolla bóliyoré Yuhúdiye aijjó foijjonto sonduk íbaré tuwai cúru dóijje. Eré arekkán hotá note gorá za dé ki eén hoilé, Amerikar mazé ze uggúa project toiyar goijjé sonduk íbaré tuwaibálla bóliyoré, Sun Streak, ibáre kintu 1980 sóor mazé cúru goijjé diya. Mogor 1984or mazé, yáni project ibá cúru nogoríbar 2 bosór age lótiyoré Amerikar mazé uggúa Hollywood film banaiyé sonduk íbar uore. É film íbar nam óilde ki Indiana Jones. É Hollywood film íbar mazé kintu ze uggúa Bollywoodor namdar villain asé uá, Amrish Puri, ibáre foijjonto loiyé. Film íbar mazé Amrish Puri Moula Ram nam loiyóre character adai goijjé. Ze súlar mazé Hollywoodor film íbar mazé Amrish Puriré invite gorér, é súlar mazé kintu Amrish Purir audition loibólla bóliyoré ze sular mazé Hollywoodor mazé Amrish Puriré daháiye, é sular mazé Amrish Puri naza. Amrish Puriye bóle yián hoitó sádde ki, tuáñttú zodi añár loiyóre feeling goittó mone hoódde óile, feelingor mazé zodi añáre golaitó mone hoódde óile, tuáñttú uldha añáre raa foribó, eén hoiyóre Hollywoodor ze eggúa director asé íbaré uldha Indiar mazé daháiye. Dahonor fore Amrish Puriye feelingor story fúnonor fore, tói tarfor Hollywood feeling íbar mazé ham goijjé dé. Ze sular mazé feeling íba toiyar gorér, é sular mazé feeling íballa budget hóssa goijjé dé 20 million US dollar. Akér ze sular mazé feeling release gorí di félaiye, é sular mazé feeling íbaye 400 million US dollar amodoni goijjé hoódde. Horé 20 million arang, horé laf óiye dé 400 million. Tóile 20 million hóssa goríyoré 400 million amodoni goijjé hoódde feeling íba. É feeling íbar mazé eén story banaiyé dé, zeén néki kissú archaeologic ókkol horé horé ki ki asé íinoré tuwa, nokcá ókkoloré saiyóre kissú báfa sinta goré, éilla elómdaror ze eggúa team asé íba ekkán zagar mazé sónduk íbaré tuwaibálla bóliyoré za. Ze sular mazé sónduk íbaré tuwaibálla za, é sular mazé tará deké dé already zaga yíanor mazé Yuhúdi ókkol foóñiccói. Tói saádde Yuhúdi ókkol sónduk íbaré tuwai cúru. Ze sular mazé archaeological team giyé, é sular mazé dekédde Yuhúdi ókkol duadit fori giyói, sónduk íbaré keéngoríyoré dóribo dé. Tói é sular mazé feeling íbar mazé daháiye dé ki, zar zar boitta te te sónduk íbaré ekkán moksús loiré hásil goittó saádde ki, sónduk íba zettót faibó, sónduk íbar mazé eén power asé dé, Allar diya cókti asé dé, ziyánor zoriya sónduk íba zodi honó zone dóre dé óile, sónduk íba zattú táke, manúic íba dahá naza fon ói zagói. Yáni sónduk íba zattú táke, manúic íba dahá naza. Ítarar story motafek. Tói zar zar boitta te te kintu sónduk íba tuwaibálla bóliyoré, sónduk íba loibálla bóliyoré haráhari dé. But sónduk íba honó zonor átor mazé nuaiyé. Eré onoráttu ekkán hotá note raká foredde ki, ibár cómmondé kintu Kuranor mazé uggúa ayat foijjonto nazil óiye, zeén néki Sura Al Bakara, kitab nombor 2, ayat nombor 148 mazé Allah Subhánahu wa Taalaye sónduk ibá hontarálla difeçáiye hoilé, fíristar modot loiyóre Boni Israilor zobanar mazé iman ola ókkolólla difeçáiye diya. Iman zeén taráttu táibo, sónduk ibá loiyóre ham gorí faribó dé. Zeén taráttu biccác táibo, sónduk ibá loiyóre ham gorí faribó dé. Mogor ya itará ki báfa cúru dóijje, sónduk íba failé nizor poweroré, nizor boloré, nizor takotoré gollot istemal goríbolla bóliyoré báfa cúru dóijje. Ze sular mazé akér báfite báfite Boni Israile e sónduk ibá faiyé, é sular mazé ítara kintu gollot rastar mazé istemal gorá cúru goijjé. Ze sular mazé gollot rastar mazé istemal gorá cúru goijjé, tói Allah Subhánahu wa Taala sónduk íbaré luwai félaiyé. Yuhúdir hotá motafek sónduk íba horé añzi giyói. Dilor cántilla bóliyoré sónduk uggúa diyé, ehón ítara tuádde kiyór cánti? Takotor. Tói yár fore lóti aijjó foijjonto ze eggúa Boni Israilor hándan asé, yáni ehónor Israil, Yuhúdi, íine sónduk íbaré tuar, aijjó tuai nofar. Bólke añárár musólmanor ze hodún scholar asé, elómdar asé, ítara hoitó saádde ki, sónduk íba yíano ze sular mazé Dojjal lamibó, Dojjal aibó duniyair mazé, tói tarfor sónduk íbaré maincé yá dekibó dé hoitó saádde. Mogor aijjó foijjonto kintu sónduk íbaré honó zone nodeké. Sónduk íba ki duniyait asé né náki nái, honó zone hoói nofaré. Toó kintu Yuhúdi ókkolé sónduk íbaré tuaibálla bóliyoré becá bicí kucíc gorér. Kiyá? Sónduk íba failé Great Israil banaibálla bóliyoré beguná beguná manúic ókkolóre kotól gorí fare fán. Bacca ókkolóre, gura fuain ókkolóre, maiya fuain ókkolóre, murubbi ókkolóre amfam kotól gorí fare fán. Báiyain ókkol, onorá eggúa hoó saitó óile research goríyoré e sónduk ibá horé táit fare dé yían. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu fottí dinor díkka kintu e video ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.